cause katakata. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause katakata. Fight today, enjoyment tomorrow. To cook for the same kitchen, that one na wahala. To bath for the same bathroom, hey, na palava. To share the same toilet, nko. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause katakata. Boys for face to face, dem go make you tire. Girls for face to face, dem go put you for trouble. Landlord wahala, tenant palava, dem pikin nko o, that one na case o. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause katakata. Inside face to face, you go laugh tire. Rush dey plenty, amebo bobo. Dem go talk say one day na one day, dem go build their house for Victoria Garden City. Face to face, face to face, another way of life for this country. This face me and face you house dey cause katakata. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause katakata. Face to face is another way of life. Okay, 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 okay. Get up, okay? Please help me. There's fire on the mountain. I beg, shift. Okay. See, my phone is my phone. It fell inside water. It fell inside water and it refused to come on again. So, Vicky, na ordinary phone na im make you wake me for sleep, eh? Ah. Okay, please. Check it now. No wahala. The thing be say you go go come back o, eh? You say you enter water, abi? Yes. I go need to lose am, dry am, then when you come back, eh? Are you sure it's going to work again? Ah, you know me now. I go try, e go work. I promise you, e go work. E go work. Okay, thank you. Bia, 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 bia. Where you come dey go? Ah, but you just said I should come back later. But you just said you go come back later. So if you bring work for person, you go go. Then I go use my head, use do am. Tomorrow, no, I go dey talk say I no dey fit pay my rent. I no dey fit pay this one, abi. I go use my blood do am for you. Okay. Okay. So you want to collect money from me, abi? Abeg, you no give me that eye, jare. Na now you wan begin give me eye like this because e don reach for work. When I dey for this compound, dey tell you make I tenere tenere. You dey gree? Take. Give me. Ah, na now you talk. Make sure my phone works before I come back. I go work. Owanje nwanyị. Owanje nwanyị. Abeg. Owanje nwanyị. Okay, ana m asụ kpọtọkpọtọ n'ofe. God bless you for waking me up. I need this kind fire, fire wey go wake me up. Hey, ayo. Ah, this one na igbe o. Igbe. This one na igbe. Malam, malam. How's the market? Alhamdulillah, masha Allah. Yeah. Thank you God. Baba Sule. Ah, na wey taxi wey you carry am comot this morning. That taxi don tire me o. Eh? On my way coming home, the engine just off. Na I call people say help me. Dem help me, I push am. I don park am for that side. E dey for road. I sorry for you. I sorry for you, wallahi. Thank you very much. Tomorrow I go call mechanic, make dem come do am. Baba Sule, you don hear wetin happen for that mechanic wey dey for that compound? Okay, Baba Wasiu. And no be Baba Wasiu again. I hear am say no be him born am for Wasiu. Malam, malam! Wetin? Which careless talk? This one wey you dey talk na careless talk o. Everybody wey dey for this street know say na Baba Wasiu na him born Wasiu. No, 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 dem talk am say no be him born am Wasiu again. Say na another man na give am him wife belle. In fact, na him wife, Mama Wasiu, na I confess am today for him husband. Shey! Yes, I confess am for him husband. Gbese, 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 gbese. To. Upon all the money wey this man spend on Wasiu. Wallahi kuwa. So no be Wasiu. Ah, you, I never know wetin happen o. Malam, where are we heading to in this life? Eh? Ah, woman, someone need to be very careful about woman o. I say the thing a surprise me. If I see the kind fight wey the two of them a fight am for inside compound today, I nearly kill each other. And before, if you see the way Iya Wasiu and Baba Wasiu dey do Romeo and Juliet all about, you go. Anyway, let me warn you. After me, don't tell anybody again. You know, I no go tell anybody. Because I know you. I promise you, me, I no go tell anybody. No. But I go make sure say I tell my wife, and I go warn my wife say, don't tell anybody. Wetin? Make I no tell him mama Shile o. Ah, I go tell my wife because I love my wife o. My wife love me. No circumstances can change my opinion. I go tell my wife, that's all. I go just warn my wife, don't tell anybody, that's all. Na why sef I no keep quiet, I come tell Baba Shile. Now I don tell Mama Shile, everybody I don hear am. I don make a mistake. Eh? So na wetin this babe dey enjoy? See pinging. Hey, make I go for camera. Omo, ha! Selfie. Omo, hey! See this one. See this one, my hair come fresh. See as I be like oyibo. Na who be that? It's Vicky. Wait, wait, wait. Relax. Eh, Vicky! Oya, come inside, come inside, eh? Okay, how far? Is the phone working now? Nne, shebi you see say na your phone I dey battle with since morning. See as I dey sweat, I don die for here. Eh, and I just got this phone 2 months ago. But Vicky, if I go ask you, wetin you do? How you dey this careless when this plenty water enter this phone? I don't know. I don't know. Say they don spoil the panel o. Ah, so what will I do now? You see as I dey look am now, with my experience, person wey don dey work phone tey tey, you go change the panel. Eh. You go change am. So, how much is it? Eh, the one wey I change that time, dollar never go this kind high. Na 17K. Eh? Eh. Hey. But no worry, you be my person, eh? So, how much is it now? 17K now. I mean now, how much is it now? Na be say I go go take like 1 week, calculate wetin dollar be now before I go come back come tell you. Hey. But as e be, no worry yourself. 2,000 naira, I go help you fix am. 2,000 naira? For what? Na because I like you. Okay. Either you bring 17,000 naira to buy new panel, or you bring 2K, make I do your phone for you. Okay, and there's no money. Eh? Oh, why did this phone spoil now? Eh? Okay, I beg, I need this phone to start working. I beg. See, I've been managing the other phone since. I beg. My Instagram, Facebook, Snapchat, I've just been offline since. I beg. Eh, this 2K. You know wetin? No worry yourself, eh? As you don give me this money now, I go try, I go fix am for you. Eh? Abeg. Yeah, you dey go, eh? Abeg, abeg, just No worry yourself, go. Eh, just go sleep, eh? If you wan comot, go anywhere wey you wan go, eh? Eh. I go put office for your head. You no hear am, you go dey vomit am for me. Huh? Early in the morning, eh? Wetin do you? Eh? Abi na kick? Oh. Ah, ah, Baba Shile, this one wey you turn mechanic this early morning, wetin do this your management motor? Okay. I no know. I just say make I kick the car. The thing no gree start. Aye. Okay, you know what? Eh. Okay. I no be mechanic o. I know, I know. Okay. Na only God bring you come. Eh. You go help me. Eh? You go help me push am reach that mechanic place wey dey near our house. So I go help you, me Oke Male, help you this early morning wey nothing don enter my belle, push motor, dey go mechanic. Wetin you go call that one? Wetin you come do for here then? I say make I come advise you because I don dey watch you. Sell this motor before this motor go kill you. Are you mad? Sell am, Baba Shile. Sell am. Are you mad? Eziokwu bụ ndụ. Can you imagine? Are you mad? Okay, no vex o. Make I help you. Eh, Mama Shile o! Mama Shile, come help your husband push this thing. Bloody the motor. God go punish you. Idiot. I know the thing wey I go do. I go push am by myself. You no go kill me. Iya Sule. Iya Sule. Malam, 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 the Malam, the Malam, Malam Esa himself. How market? How you dey? Okay, market, alhamdulillah, mun gode Allah. I trust you, I trust you. Eh, Malam, I want make you help me do me one favor now. Eh? I wan collect detergent, noodles and milk. Make I take go do something inside. Okay. Eh? Na collect I wan collect am, abi na buy I want to buy am? No mind me. Ah, I wan say I wan buy. But na because I no get money as I dey here now, na make I say I wan collect. Oho, to shikenan. Okay. Make I read am wetin I write am for this place for here. Ah, ah, e say no credit, come back tomorrow. Yawwa! I tell am say no credit today, make I come back tomorrow. Saboda haka, okay, make I come back tomorrow. Eh, Malam Esa, make you leave that one. See, na beg I dey beg you, eh? You see this thing wey you put here, e no suppose to be we wey be your neighbor. Na people wey dey come outside, and I no like this thing at all. You see this thing, if I come tomorrow, you go tell me come tomorrow. I come tomorrow, come tomorrow, e no dey end. I no like am at all, at all. Eh, na the thing I go tell you. Eh. So if I come tomorrow, I no go say make I give you credit. Ento, okay, make I no vex. Make I come tomorrow. If I take am tomorrow again, then I go happy to do something. Ay, Malam Esa, no do like that now. I be your friend now. And the man tell you, eh, you see, no business wey no dey sell credit. All those people wey dey hear their name, dem dey sell credit. Na e go make your shop big. We go help you dey save the money. Okay. Eh? Then Allah, make I advise am for you. Make I stop to dey smoke am, something wey I go dey destroy am for your head. I no dey smoke now. I know you are not dey think am well well if I dey do am. Eh, make I tell you, Malam, if you no wan give me, tell me. No use am dey curse me. You see am? Yeah, I no dey buy things. You know how much things wey I dey buy from your shop here? This small thing now you dey make. This one na shop. You see am? See, if I hammer the kind shop wey I go open, eh, all this place e go full. Abeg, you make e comot if you no wan give me. You see, that is why all this thing wey you people are dey drink and dey smoke, if sun I don touch your head, I don Abeg, you comot here. You no give me. I no. In fact, I go go the other shop go buy am. Yes. Wetin be your own? No give me. In fact, I no want again. Yes, I know. Hi. I go smoke, smoke, smoke. I go drink, drink, drink. If sun come touch the head, even hair I no dey for the head. Sun I come touch am, e don hot. I go dey craze. Allah ya kiyaye. God forbid. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Hello? Mechanic, it's me, Baba Sule. Thank you. You know what? Make you dey come to my house right now. Now, now, now. Make you come to my house because my car don spoil again. E no gree kick o. I dey kick am since morning. Eh? You say wetin? No, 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 don't tell me that. Ah, ah. Don't tell me say you are busy. Which kind busy you busy? No be you repair the car for me last week? You say? Please o, if you don't want me to come to your shop and crazy with you, come to my house now, come repair my car o. Otherwise, you will see. You say wetin? If dem born you, in fact, not you, if dem born your father well, make you no come to my house, come repair my car. I will show you something. God punish you. Nonsense. Nurse, do you still live in this compound? Of course I do. I was beginning to wonder if you moved out because it's been a long time I saw you. I wouldn't have moved out without letting you know. It's just that work has been really hectic of late. Yeah, life of a nurse. I can imagine. My sister, the things my work exposed me to on a daily are way too much for me to comprehend. Really? Just yesterday, a man found out that his two kids are not his biological children. Are you kidding me? I am not kidding you. Wow. Apparently, his wife has been having extramarital affairs, and the two kids belong to two different men. Two different men! Now, wow, things are happening. I just read a similar story on Twitter the other time about a man who had four kids. And after 22 years of their marriage, he found out that none of the kids belonged to him. After 22 years. 22 freaking years. Things are happening. 22! Oh my God, that's serious. Well, all I just have to say is that it is very imperative for men to insist on a DNA test to make sure that they are not fathering other men's children. Yeah. Because it's really getting out of hand. Yes, so it is. It's very important. Like, very important to my sister. You're correct. Because I can't imagine living with, you know, or my brother living with other man's kids. Children for years. Like, it's, anyway, let me just go to my room now. I'm very, very tired. I just got back from work. You don't look tired. You always look good. Of course I have to look good. All right, now, later. Yeah. Come, come. Don't go yet. Push what? Your car? Oh, hell no. I don't do that. Obashile, as I'm like this, coming back from work, I should come and help you push your car. Oh, Allah, I'm tired. Oh, well done. Yauwa. Allah sarki. Bye bye. Make I get it to people. Yauwa, sannu. Ke Allah sarki. Na good man. Malam, malam. Malam the malam the malam the Esa. I say, Malam, eh? You know say I don go check am say, ah, nothing go make me and you quarrel, eh? You are the only person wey I get here. So please, na make I come say, make I tell you say, eh, no matter anything wey I do you, make you take your Muslim mind, forgive me as your brother. See, na true you talk am, okay. But okay. Na what about all the thing wey you buy am for credit for my hand wey you never pay? Hey, Malam, I say, as I dey follow you talk, I wan make the thing wey don waka, make e waka pass, make e go, make e no come back, eh? Na wetin that one I come mean? I mean say, make old things go away, make new things, make me and you from today, make we start everything new, forget all the thing wey don pass. Na true, na true. Na true you talk am. But okay, you see am, me, I no dey sell am for credit again. Malam, I no tell you say I wan buy credit, eh? Na the thing, I no buy credit. The thing wey I wan tell you now be say I wan give you my phone, eh? Make you hold am as a collateral. When I go outside, go use ATM, I go bring money give you. Where's the phone? You go like am. Allah, okay. Again, na now you talk am what me I want to hear am. I know say you go like am. Yes, mana. Okay, now make you tell me anything wey you want to collect am. You see this phone wey you see here? Yes. E cost well well o. The phone get TV, get radio, get fan. Na fridge remain make e get. Aja, okay, Baba, I no blame you, why you? And as you hold am there, hold am well well. No let am fall o, hold am well well. Na e pass 100,000 as you see am o. Allah, okay. E pass 100,000, eh. So you, I tip am ne because you check me, no, okay, man, at the solar poto poto no fe. Where I get am 100,000? The thing wey happen now be say, as the phone cost, the thing wey I go take for this your shop now, you know now, e go cost more. No, no problem. Make I take anything wey I want. Make I take anything. As I inside, e get a carton. Make I just tell me what I want. I go arrange am for you. Bring carton, bring carton. You see this one? Put am. I get a family wey dey find me come. The whole of this one, put am inside that carton. This side, pack everything, put inside carton. This one like this, pack and put. You see from here, I dey like this thing, pack and put am. So that the money go reach house small. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Just like dream. I can't believe this. Iya Wasiu. If somebody tell me say that kind thing, e fit happen to that woman, I go say na lie. That gentle, gentle woman indeed for our street. Wetin Iya Wasiu do? Ah, so you never hear anything? So you no dey for phone. Go Google am, you go see am. Wetin happen? Iya Wasiu. The belle wey Iya Wasiu get, e carry another man's belle go give Baba Wasiu. You see, that Baba Wasiu, Baba Wasiu, wey everybody dey call Baba Wasiu, no be him born Wasiu o. Wasiu na him legal boy. Oh, that one no be new thing. So na the thing wey you go talk be that? Ah, ah. Bros Sule, wetin you wan make I talk? What of man wey be say he go get wife for inside, he go go marry another wife for outside, wey be say the one wey dey outside, he go don born plenty children. The wife wey dey inside, he no go know. Na until wey the man go don die, na him the one wey dey inside go know say the man get plenty children outside. So wetin you wan make I talk? If I can hear you very well, what you are trying to say, the thing wey Iya Wasiu do is good, abi? No, no be so me I take talk am o. Amo wetin I dey talk be say the one wey man sef dey do, na him worse pass. That means to say, you too, you fit do that kind thing. You fit born illegal pikin for me. Ah. Iya Sule. Aroloja. Woman, am I not talking to you? I dey hear you, abi na my market na important to me now. So your home affairs is not important to you? Ẹ wo, Baba Sule, na money. So you can give me illegal pikin and say make I dey claim am, say na me get am. Okay, I know what to do. No problem. You can go to anywhere you like. What do you mean in another 3,000? Vicky, make I tell you the truth. The problem no be this 3,000 wey you wan give me. E no be anything. Just go thank God now say na person like me wey be pro, na you give this your phone make e repair. If not, if for dey think of how you go go buy new phone and you know how much e for cost you. Can you believe say as I fix the power panel, na im the power button come spoil? Eh? Yes. But I don ask myself say, Vicky, wey I know for this compound, you no dey find wahala. You no need make I come worry am. Na I rush go give am this guy wey I know say all in life na power button, forget power stories. Button. Forget stories. Okay. If you fix the power button now, will my phone start working again? Vicky, you no trust me again. If I fix am now, start working na small thing. E go dey wetin dem dey call perfectly okay. Eh. Trust me, trust me. So when am I getting my phone? As you see me o, I no get work. I no dey even do anything. If you give me the money now, I dey rush now, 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 go give am, and your phone dey enter your hand sharp, sharp. Okay, I beg you. I've been off Instagram and Snapchat for 3 whole days. And I know I'll be losing followers. That's my only office o. My phone is my only office. I beg. Make you no vex. I don't want to hear story. I understand how you dey feel. You see, if I just collect am now, I dey go there, and tomorrow you go go back to Snapchat, 2go, Instagram, WhatsApp, WhatsApp, Potopa, email, Gmail. Take. I beg, forget these stories. I want my phone tomorrow. I want my office tomorrow. Hi, Vicky, but you wicked though. Make e no pass tomorrow. You no give me transport. Abeg, dey go. Ogbanje why? Dem dey pluck money for tree. Make I rush go, eh? Let me get my phone tomorrow, okay? Ogbanje why? I need my phone tomorrow. Ogbanje why? Make e no pass tomorrow. Abeg. Hey. Ah. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Fight today, enjoyment tomorrow. To cook for the same kitchen, that one na wahala. To bath for the same bathroom, hey, na palava. To share the same toilet, nko. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Boys for face to face, dem go make you tire. Girls for face to face, dem go put you for trouble. Landlord wahala, tenant palava, dem pikin nko o, that one na case o. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Inside face to face, you go laugh tire. Rushing dey plenty, amebo boku. Dem go talk say one day na one day dem go build their house for Victoria Garden City. Face to face, face to face. Another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Kata kata. Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house dey cause kata kata. Face to face is another way of life.